My heart starts bleeding as I share this feeling. Ke o ratile ho tloha mantlwaneng. Ke o ratile botsho e le bo kgwathehang, momo e le mmapa ho se ba lahlehang. Kajeno sehla ke ba panana bona bo kgahlehang, botle ke ba tshomong bona bo babatsehang. Nna ke o ratile ho tloha mantlwaneng. Bophelong bo monate ntle le ditsotsi, re kganna ditene ho sena dikotsi, tsohle di babatseha re di etsa ka hlokolosi, re phela ka kgotso ho se mona le dithokolosi. Ke o ratile ho tloha mantlwaneng. Re itjella e hlama ka bobatsi, ha o bonya ne ke hlatsweha, ngwana bathong ke etsetsa letsatsi, ha o tsheha ne ke tahwa, se bohale se thethefatsi, ponano se dikoti marameng, kelello e le tjhatsi, lentswe e le molodi, ao saka se ilatsatsi. Ke o ratile ho tloha mantlwaneng. O le mme o nkentse ngwana, o mpha letswele ke nyanya, kajeno wa hana, re phela ha monate ho se bofutsana. Ke o ratile o le ngwana e seng morwetsana, kajeno wa nqaka leme le fetohile ho so le motswana. Nna ke o ratile ho tloha mantlwaneng. My heart stops bleeding as I stop speaking.